Shalom. Horas ma banta haganupan. Horas Bapa Inang, na maposo sonai niombah nami sikolah minggu, ija pe nasiam marianan bani sadari on. Sadari on, Minggu 11 Juli 2021, Minggu paonomhon dob Trinitatis, topik mingguta ai ma totap ma pabotohkon na sintong. Selamat berkebaktian ma banta haganupan, janah paima ipuka hita parmingguanta, dear hita marunduk ni uhur hubani Tuhan, mangindo pangurupion, ase mardalan ibadahta bani sadari on ibagas na dear. Iotang hanami hubanta haganupan, ase marsaat teduh secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ipabotohkon bam ale jolma, barang aha na madear ampa barang aha na pinindahan ni Jahowa hubam. Ai ma na mangkorjahon hasintongan ampa na mandalankon halayakon, anjaha na marparlahou ibagas toruh ni uhur i lobei ni Naibatamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, bere Ham ma Tonduymu na pansing in bennami, ase lambin iarusi janah iahapkon hanami idop ni uhur pakon hapintoron na binoan ni Anakmu Jesus Kristus hubennami. Pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu pakon hapintoran na humbamu, ase lambin marmalas ni uhur hanami mangidah hinadear pinabahenmu marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji ma Naibatanta bai ianan na pansing in. Pasangap ma goranni halani pambahenan in. Puji pasangaphon hita goran ni Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Pasangap ma goranni ale ganup na marhonsah ijin. dodingkan hita bani ayat na paduahon. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsipata harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranMi, ale ganup na markuasa in, mintor roh ma mamuji iji. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahata ma tarompit ge arpah pe, girang do pakon gongrang hu sapit pe, irik homa sarune ge sordang pe, sonai pakon ogung marolong pe. Puji ma, rupuk ma bahen parhata ni parugas in. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur iji. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta i lobei ni Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada kuasa ampa hasintongan, isuruh Ham do hanami manaksihon hasintonganMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang margogoh mandalankon in bani goluhnami i tanoh on. Gati do hanami mabiar bani resiko na sihol sidompakkononnami, laho mangkajongjongkon hasintongan ampa rosuhMu i dunia on. Gati do hanami taruyun bani na masa i tongah-tongahnami, gabe lang jongjong bani hata pakon habonaranMu hanami. Ra do homa biaran hanami bani jolma, siparkuasa pakon na masa age dompak Ham. Age pe ihatahon Ham, maningon balosan hu-Bamu do hanami ase hubani na adong in. Ham Tuhan, Naibatanami, selaku gereja ampa na porsaya, hanami do itotapkon Ham pajongjongkon hasintongan, habonaran ampa dame i dunia on. Tapi gati hanami lang margogoh pajongjongkon hasintongan, keadilan, hagalekon, hahurangan ampa dosanami mandalankon haganupan in. Marpanganju ma Ham bennami, sasap Ham dosa pakon hahurangannami mandalankon haganupan in. Ase margogoh hanami mandalankon rosuh ni uhurMu i dunia on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon gabe malas ni uhur bani goluhnami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapon ni dosa. Idop ni uhur Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranMu, ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Paima isaksihon hita hata haporsayaon, dear mandoding hita use humbani doding Haleluya nomor 388, ayat 1 pakon ayat 2. Naibatangku na manompa au, ai na lonjar dagingkon ibahen goluhkon, sai bulisa au. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, tontu Ham na lonjar au. Pitah Ham do haposankin, tontu Ham na lonjar au. Ham o Naibatangku na manobus au, ai na pusok do uhurhon, ibahen dousakon sai holsohan au. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin. Dodingkon hita ayat na paduahon. Ham o Tuhan Jesus na manobus au, ai na pusok uhurhon, ibahen dousakon, sai holsohan au. Seng dong i tanoh on haporusanku, pitah Ham do haposankin, tontu Ham na lonjar, pitah Ham do haposankin, tontu Ham na marharohan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tibuhkon ni si Maria sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganupan, kuria GKPS Padang Bulan pakon hasoman nami, Bapa Inang, na maposo sekolah minggu, na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu ma hubanta, Minggu paonomhon dob Trinitatis, 11 Juli 2021. Topik mingguan: Totap ma pabotohkon na sintong, anjaha panorang on hita ilayani penginjil Narsinta Manik, anjaha tonggohon hita ase gabe pasu-pasu hubanta haganupan. Na paduahon, ipadaskan nami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun ibagas na saminggu on. Ai ma selamat ulang tahun hubani Inang Osna boru Sitopu, na marulang tahun bani 5 Juli, Inang Helmina Faujiah Siagian, Bapa Abdi Salomo Munte, pakon Horasman Sembiring na marulang tahun bani 6 Juli. Selamat ulang tahun hubani Tobias Patudu Lumban Toruan na marulang tahun bani 7 Juli. Selamat ulang tahun hubani Inang Hotni Uhur Damanik na marulang tahun bani 8 Juli. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Mahaitin Hasohan Sinaga pakon Juliansen Samuel Purba na marulang tahun bani 9 Juli. Selamat ulang tahun hubani Inang Nyonya Kamrol Damanik. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Alponi Sijabat pakon Bapa David Sinaga na marulang tahun bani 10 Juli 2021. Panjang umur, hidup berkelimpahan ma nasiam ipasu-pasu Tuhanta Tuhan Jesus. Na berikutni partonggoan bani Jumat na roh, tuan rumah sektor Galilea, na marambilan ijai Pendeta Reliana Sinaga, ase totap ma dihuti hita. Na berikutni tingting parduiton, boi idah hita bani warta jemaat ataupun tingting na dob i-share hubani grupta bei. Sonari das ma hita hubani warta kegiatan gereja na masa pakon na sihol sipamasaon. Na parlobei pembinaan warga jemaat. Bani ari Kamis 15 Juli 2021 masuk pukul 17.30, ibaen hita do pembinaan dengan tema dosa dan keselamatan na ipadas ni Pendeta Dr. Mangapul Sagala. Hubani hita haganupan parhorja kuria, pakon haganupan kuria, pakon haganupan na dihut bani ibadah on iontong hanami, boi melalui Zoom, boi melalui channel YouTube. Na berikutni ibadah live streaming totap do ibaen hita hun gereja on dengan jadwal na somal. Sekolah minggu remaja, sekolah minggu kelas kecil, bahasa Indonesia pakon bahasa Indonesia, ase boi ma idihuti hita hun rumahta bei. Na berikutni rapat majelis atau pe evaluasi semester ganjil semester sada. Bani ari Kamis 22 Juli 2021 ibahen hita do rapat majelis jemaat kuria on, ai ma na laho mengevaluasi program kerja semester sada tahun 2021. Halani ai hubani haganupan seksi-seksi, tumpuan, panitia pembangunan, KMBI pakon KMS ase mambahen laporan program pakon keuangan semester sada ma, anjaha ijalo hanami sidokahan ari Minggu 18 Juli 2021. Partumpuan inang ari Selasa. Partumpuan ari inang ari Selasa 13 Juli 2021 pukul 5 sore, totap do iadongkon secara online, anjaha na mangidangi ai ma Pendeta Flora Ervina Hutagaol dengan tema kasih yang mempersatukan. Rapat anggota evaluasi program na maposo. Ibahen bani Rabu 28 Juli 2021 pukul 19.30 WIB via Zoom meeting, ase haganupan na maposo kuria on boi mandihuti rapat on. Ibadah Rabu na maposo dengan tema suku tunduk, pembicara Sintua Jasri H.T. Purba, ase haganupan na maposo boi homa mandihuti ibadah on. Na berikutni ibadah gabungan sekolah minggu resort, ilaksanahon bani Minggu 25 Juli 2021 secara online. Anjaha tuan rumah ai ma GKPS Padang Bulan Medan. Dakdanak tubuh. Domma tubuh sada dakdanak naboru bani keluarga Harmoko Sihite, inang boru Sijabat, sektor tolu, bani ari Kamis tanggal 1 Juli 2021. Sehat do dakdanak ai sonai pakon na matorasni. Pindah hun kuria on. Mulai sadari on pindah hun kuria on ma keluarga Sintua Bedejer Sumbayak pakon dua niombah hu GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Sidea pindah halani domma berdomisili i Pematang Siantar. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Erika boru Silaban, inang na mantubuhkon Bapa Pansius Aritonang bani 8 Juli 2021. Rumah duka i Balige, tonggohon hita ase keluarga tabah anjaha podas tarapoh. Tingting parlobei sihol marhajabuan. Sihol marhajabuan Wahyu Patiraya Simarmata, niombah ni Bapak Henry Cardo Simarmata, tinubuhkon ni Inang Samasri Wahyuni Purba pakon tunanganni Mariati Sibuea, niombah ni Bapa Johnson Arifin Sibuea Ondi, tinubuhkon ni Inang Neti boru Marpaung, hun Kuria HKBP Lubuk Pakam. Ipasu-pasu marhajabuan bani 19 Juli 2021 i GKPS Padang Bulan. Na berikut ni tingting tugah-tugah hubanta pasal penundaan ibadah tatap muka. Sesuai hubani perkembangan pandemi COVID-19 i Kota Medan, domma terbit surat edaran humbani Gubernur Sumatera Utara pakon Wali Kota Medan na padaskon pemberlakuan PPKM i Kota Medan. Halani ai melalui rapat majelis hari Kamis na lewat 8 Juli 2021, iromai ma lobei ditunda pelaksanaan ibadah tatap muka, anjaha ibadah tetap boi idihuti melalui live streaming pakon online. Toktok riap untuk dana pensiun full timer GKPS. Untuk mendukung fundraising dana pensiun full timer GKPS, itotapkon pengurus Resort Polonia do kewajiban hun GKPS Padang Bulan bahat ni 23.100.000 rupiah. Halani ai melalui majelis jemaat itotapkon ma toktok riap tiap KK i GKPS Padang Bulan, siotikan 100.000 untuk tangga banggal, siotikan 50.000 untuk tangga etek. Teknis pengumpulan iondoskon hubani pengurus sektor ni bei, anjaha anggo boi sidokahan 15 Agustus, domma boi iondoskon hubani bendahara kuria, adong waktunta 1 bulan, ase boi ma mulai ihobaskon hita tene i sektor-sektorta bei. Pengurus sektor periode 2021-2025. Hubani haganup sektor ase mambahen periode pengurus sektor ni bei ma, anjaha bani das panorang on domma tarpilih pengurus sektor na baru, ai ma i sektor Galilea, ketua Sintua R. Budiman Damanik, wakil ketua Samas Horasman Sinaga, sekretaris Sintua Andreas Sinaga, bendahara Sintua Abdi Hulu. Selamat bertugas ma bani nasiam, anjaha hubani sektor na lape mangadongkon pemilihan ase boi ma ibahen nasiam bani panorang na pondok on. Na terakhir, awas COVID-19. Anggo idah hita perkembangan COVID, khususni Sumatera Utara, bani saminggu terakhir, terjadi do lonjakan 1.472 halak na terkonfirmasi COVID, atap pe rata-rata 210 halak per hari. Anggo i Kota Medan, seminggu terakhir, 536 halak na positif COVID, sekitar 77 halak per hari. Halani ai Bapa Inang, halani semakin bahat do na terkonfirmasi COVID, ase tongtong ma hita waspada, terus mengikuti petunjuk pemerintah. 3M tak cukup, jadi wajib ma 5M. Mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. On ma tingting banta saminggu on, andohar ipasu-pasu Tuhanta hita, mangkorjahon haganupan horjanta, sonai pakon kegiatan-kegiatan i kurianta. Amen. Martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, tarima kasih Tuhan, halani domma ipasu-pasu Ham hanami bani na saminggu on. Idah Ham do Tuhan sonaha uhur pakon pikiran nami bani kondisi akhir-akhir on ale Tuhan. Ham do na masu-masu hanami, anjaha hu Bamu do iondoskon hanami ale Tuhan. Halani porsaya hanami Bapa i surga, anjaha on ma malas ni uhur nami, bahasa haganupan na terjadi, boi terjadi ibagas botoh-Mu ale Tuhan. Ham do Tuhan na markuasa bani haganupan situasi, bani haganupan kondisi. Lang adong gogoh na lebih gogoh na humbamu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on martonggo hanami hubani haganupan jemaat-Mu na ibagas saminggu on bersukacita halani tambah umur ni sidea ale Tuhan. Halani ai Bapa i surga, ase tamba-tambai Ham ma malas ni uhur ni sidea. Bere Ham ma hubani sidea pasu-pasu hapintaran ale Tuhan, hikmat na hubamu, ase boi tongon sidea ale Tuhan manrimang-rimangi holong ni atei-Mu hubani goluh ni sidea ale Tuhan. Bapa, ibagas pertumbuhan usia, ase bertambah homa pangarusion ni sidea hubani hata-Mu, martambah panandaion ni sidea hubani holong-Mu. Bapa i surga, Ham ma na masu-masu haganupan goluh pakon cita-cita aha na iarapkon ni sidea ale Tuhan, ase boi homa ipasu-pasu Ham haganupan. Tuhan Bapa nami na i surga, buei do paruntolon i kuria-Mu bani na saminggu on, buei do na masa na i tongah-tongah ni kuria. Sada ma ai ale Tuhan na menjadi na paling bahat na terjadi, ai ma halani COVID-19. Piga-piga anggota kuria-Mu terpapar COVID ale Tuhan. Baik i sektor 4, i sektor 6, na ibotoh hanami. Mungkin i sektor-sektor na legan juga dong do na terpapar bani na saminggu on ale Tuhan. Atap pe sedang dirawat, isolasi mandiri, baik ai isolasi di rumah ataupun di rumah sakit. Bani panorang on ale Tuhan martonggo hanami, ase torus ma Ham gabe panambari na gogoh i tongah-tongah nami ale Tuhan, i tongah-tongah ni sidea. Ase jamah Ham ma angkula ni sidea ale Tuhan. Ase ulang gobir sidea mandompakkon na masa on. Ase ulang putus asa sidea ale Tuhan. Tapi ase totap semakin dohor sidea hu Bamu, semakin orot sidea ale Tuhan, ibagas haganupan penderitaan, ibagas haganupan kekhawatiran, hagobiron na ihadapkon ni sidea ale Tuhan. Holong ma atei-Mu Tuhan. Bere Ham ma hikmat pakon kebijaksanaan hubani sidea, na laho mandompakkon haganupan in, baik itu untuk konsumsi obat-obatan, konsultasi ke dokter, atap pe tindakan-tindakan na legan, ase boi sidea ale Tuhan podas malum, anjaha boi ale Tuhan sehat kembali, boi beribadah i tongah-tongah ni kuria-Mu ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan na boritan mungkin na non-COVID, ase Ham ma homa na masu-masu kuria-Mu haganupan. Hubani lansia nami na ibagas hagalekon ni sidea, ase totap Tuhan na markuasa bani sidea ale Tuhan. Pakon pergumulan-pergumulan na legan ale Tuhan, pergumulan pekerjaan, pergumulan horja, ekonomi, anak-anak na sikolah, anak-anak na ibagas pertumbuhan, buei do paruntolon na ihadapi kuria-Mu ale Tuhan. Halani ai Bapa i surga, ase Ham ma na turun Mangurupi hanami ale Tuhan. Anggo lang gogoh na humbamu ale Bapa, lang tolap hanami manghadapi pergumulan-pergumulan, manghadapi dunia on ale Tuhan. Halani ai Bapa, ase Ham ma na masu-masu haganupan anggota kuriamu ale Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hubani haganupan program-program ni kuriamu. Bani program ni seksi wanita, pemuda, pakon partonggoan, ibadah-ibadah na i kuria on, sikolah minggu, pakon rapat-rapat evaluasi na sihol ilaksanahon seksi-seksi pakon majelis jemaat, ase Ham ma na campur tangan ale Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear. Anjaha tongon Tuhan, boi ididah hanami aha na porlu bani kuriamu, na porlu ievaluasi, anjaha na porlu ipadear ale Tuhan, anjaha na porlu itingkatkon use. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hubani pemerintah nami, presiden, menteri-menteri, gubernur, wali kota, kecamatan, pakon das hu kelurahan, ibagas na mandalankon tugas pakon fungsi ni sidea ale Tuhan. Ase Ham ma na torus na masu-masu, na mambere hikmat pakon kebijaksanaan. Borat do tanggung jawab ni sidea ale Tuhan. Dari segi mengatasi Covid, mengatasi ekonomi, mengatasi sosial, sonin bahatni ale Tuhan. Ase Ham ma na masu-masu, bere Ham hikmat pakon kebijaksanaan hubani sidea ale Tuhan. Terutama hubani pimpinan na pemerintahan pusat. Ase tongon ale Tuhan, hikmat na humbamu na ipake sidea, na laho idalankon, na laho memutus rantai penyebaran Covid-19 on. Anjaha hanami pe ale Tuhan, sebagai warga negara, ase tongon hanami Tuhan, ulang ibagas hadirion nami tumang ale Tuhan. Tapi ase boi hanami rendah hati, memikirkan orang lain, tidak egois, ase boi hanami ale Tuhan tunduk hubani peraturan, tunduk hubani himbauan ni pemerintah nami, ase menahan diri hanami ale Tuhan, ase boi putus rantai Covid-19 on ale Bapa i surga. Holong ma ateimu Tuhan. Sebagai halak na porsaya, iojur Ham do hanami, ase boi homa hanami taat hubani aturan pakon pemerintah. Terima kasih ma Bamu Tuhan, iondoskon hanami acara nami satorusni hu tanganmu, penyampaian firman Tuhan, pakon haganupan puji-pujian nami, ase tongon Tuhan, boi membangun iman nami anjaha mamuji pakon pasangapkon Ham. Ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo anjaha martarima kasih. Amen. Sihol ma tangaronta ambilan hata ni Tuhan, ase alo-alo hita hata nin, marhitei doding Haleluya nomor 145, ayat 1 pak das humbani ayat 3. hata ni ganup, sai monang jojor baenon ni ganup. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Horjahon bujur hata ni ganup, sai monang jojor baenon ni ganup, ai Ia do Raja na monang tongtong, patitir pe malang mangin Martonggo ma hita. Iojur Ham do hanami tongtong ale Tuhan Naibata Bapanami, ase tongtong hanami marharinggason, ibagas na laho mandalankon pakon padaskon harosuh ni uhurMu, i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhnami. Age bani panorang on Tuhan, tarima kasih do isombahkon hanami hu Bamu, halani ipake Ham ope hanami, anjaha ipatalup Ham hanami ganup marsada-sada Tuhan, na laho ambil bagian, berpartisipasi, bani na laho mangkorjahon pakon patalarhon tanda-tanda ni harajaonMu i tongah-tongah ni dunia on. Holong ma Ham bannami, parlengkapi pasirsir Ham hanami, age ronsi kuriaMu Tuhan, ibagas na sihol manjalohon hataMu hanami, ase hataMu in ma tongon, na gabe gogoh, na gabe semangat, na gabe patubuhkon malas ni uhur ibannami ganup marsada-sada, bani ganupan situasi pakon kondisi na idompakkon hanami. Halani porsaya hanami, hagogohon ni hataMu malampaui haganupan, atap aha pe na masa na idompakkon hanami, anjaha anggo totap hanami manjolom hataMu in, maka ipaondos Ham do hubannami hamonangan na tarsulur in. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang on tarsurat bani buku Amos bindu 7, ipungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 17. Pairik-irik hita ma ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Hona usir si Amos. Jadi isuruh si Amasia, malim ni Betel na masuruhanni hubani si Jerobeam, raja ni Israel, nini ma: Martahi-tahi do si Amos dompak ham i tongah-tongah ni ginompar ni Israel. Seng tartaron tanoh in hata-hatani ganup. Ai sonon do nini si Amos: Maningon matei si Jerobeam marhitei podang, anjaha maningon tarbuang Israel daoh hun tanohni. Dob ai nini si Amasia ma dompak si Amos: E parpanonggoran, laho ma ho, maporus hu tanoh Juda, anjaha ijai ma ho mangan ruti, anjaha ijai ma ho manjahai. Ulang manunuti manjahai anggo i Betel, ai huta hapansingon ni raja in do in, anjaha rumah panombahan harajaon. Dob ai ibalosi si Amos ma si Amasia: Seng nabi namin ahu, barang anak ni nabi, tapi parmahan do ahu, anjaha sipaturei-turei hayu ara. Tapi ibuat Jahowa do ahu humbani na mangalai biri-biri, anjaha ihatahon Jahowa hubangku: Laho ne, manjahai dompak bangsangku Israel. On pe, tangihon ma hata ni Jahowa, nimu, ulang ho manjahai dompak Israel, anjaha ulang hatahon hatamu dompak ginompar ni si Isak. Halani ai, sonon do hata ni Jahowa, gabe boru jalang ma parinangonmu ibagas huta, anjaha anakmu pakon borumu, rase ma ibahen podang, anjaha bagion tanohmu marhitei tali sibar-sibar, anjaha ho sandiri matei i tanoh na mabutak. Anjaha Israel maningon tarbuang daoh hun tanohni. Amen. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, bapa inang na maposo, kuria na hinaholongan ibagas Tuhanta Jesus Kristus. Hita haganupan, lang hape haganupan boi marlambas ni uhur, boi berlapang dada, boi mambuka uhur untuk manjalo singat-singat, golpa-golpa, na marpardomuan hubani hahurangan ni dirini, na marpardomuan hubani pambahenan-pambahenan na lang dear, pambahenan-pambahenan na buruk ibagas goluhni. Tidak semuanya mampu menerima peringatan ataupun menerima kritikan orang lain bagi dirinya. Sekalipun itu sebenarnya adalah karena cinta kasihnya kepada seseorang. Jadi jika ada seseorang, anggo adong sahalak na sirsir hape mangidah hahuranganta, kemudian dia pagolpahon, dia mengingatkan, itu tanda kasih sayang, tanda cinta kasih Tuhan na ipondos hubani sada-sada halak. Ase sonaha, ase ulang magou hita, sekalipun nini uhurta nyaman, tenang do hita bani keadaanta ai. Tapi ada banyak orang yang merasa terusik, halani domma biasa, halani domma somal, halani domma nyaman ia manggoluh bani keadaanni na sonai ai. Sekalipun sebenarnya semuanya itu hanya kepalsuan belaka. Nah, Bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ai do na terjadi age bani teks ni ambilanta on. Amasia seorang malim i Betel. Jadi Betel ai sasintongni ai ma ianan peribadahan na Israel Utara. Israel Utara, anggo Israel Selatan ai ma i Jerusalem. Anggo Israel Utara adong dua tempat ni peribadahan, pusat peribadahan ni sidea, Betel pakon Efraim. Nah, ternyata bani panorang ai, Amasia adalah seorang malim, bahkan isobut kepala malim, kepala malim do ia i Betel. Nah, hita haganupan, nini bani teks ni ambilanta on, segala kritikan, segala singat-singat, segala aha na iluarhon ni si Amos sebagai nabi na itodoh ni Naibata, Amasia tidak mampu untuk menerimanya. Padahal semua na isingatkon, na ipagolpa, apa yang akan terjadi dan dialami umat Tuhan yang tidak mau menerima kebenaran yang disampaikan oleh Amos, sasintongni dia akan mengalami hamagoan ataupun penghukuman. Nah, jadi singat-singat ai sasintongni, golpa-golpa ai sasintongni, ai ma na laho mamboban hubani hadearon. Tetapi apa yang terjadi? Amasia justru memandang negative thinking hubani si Amos. Dia tidak mampu menerima apa di balik semua yang dikatakan Amos tersebut. Maka nini ijai, isuruh si Amasia ma sahalak laho hu si Jerobeam sebagai raja i Israel Utara bani panorang ai, anjaha marlaporhon. Nini ijai isi ni laporan ai bahasa Amos sedang mengadakan permufakatan. Martahi-tahi do si Amos dompak ham i tongah-tongah ni ginompar ni Israel. Keras, sehingga ihatahon ijai, seng tartaron tanoh in hata-hata ni haganup. Betul, apa yang disampaikan Amos tidak tanggung-tanggung. Lang pala mabiar ia mansorahon sora hasintongan, age pe iperhadapkon hubani raja-raja, penguasa-penguasa, pejabat parpangkat tinggi bani panorang ai. Dia tidak merasa takut. Dan idah hita ijai malim kan biasani, anggo pangidahta kan, malim itu hampir sama dengan nabi. Malim itu yang selalu bekerja i rumah panombahan ataupun i pusat peribadahan bani panorang ai. Tapi nyatanya apa yang na ididah hita ijai, hapeni justru malim ai do use na pabajan-bajankon. Kan ipake hanami istilah pabajan-bajankon. Na manambah-nambahi. Yang sebenarnya bukan begitu. Dia nggak mengatakan, nini Jahowa lang sonai. Justru dia menuduh Amos, memfitnah Amos bahwa Amos sedang menyusun strategi, rencana untuk menggulingkan pemerintahan ni Jerobeam marhite na buei hata-hata. Bayangkon hita ai. Padahal ia do sasintongni, kan anggo malim harusnya dia mampu melihat sebuah kerajaan itu sedang sehat atau tidak. Humbani pemerintahan ni Jerobeam sasintongni, sehatkah pemerintahannya? Domu do hubani harosuh ni Naibata atap lang? Ternyata bani teks ni ambilanta on sasintongni tidak seperti itu. Makani bani Amos 5 ayat 7 ihatahon ijai, e nasiam na pagolingkon uhum gabe pogu, anjaha na mangambukkon hapintoron hu tanoh. Nah, anggo ididah hita hunjai sasintongni, hukum domma idoge-doge. Na miskin mereka jual hanya untuk sepasang kasut, sepasang sepatu. Bayangkon hita ai ma na terjadi. Betul, pada saat itu sebenarnya makmur do kelas menengah hu atas. Nyaman do pargoluhan ni sidea ketika pambobaion ni Raja Jerobeam II bani panorang ai i kerajaan Israel Utara. Jenges do. Tetapi mereka hanya menikmati kelas menengah hu atas do hansa. Na kelas menengah hu toru, na miskin, na pogos nongkan ai, ternyata mereka menjadi santapan yang empuk bani na bayak-bayak. Jadi ai do sasintongni na ikritik ni si Amos bani teks ni ambilanta on, termasuk peribadahan ni sidea. Wah, luar biasa da rajin ni sidea beribadah. Setiap pagi ro do sidea hu Betel ai, na tempat ni sidea beribadah ai. Torus roh do sidea mamboban galangan, manutung korban bakaran di sana sebagai persembahan ni sidea. Tetapi aha nini Naibata anggo bani Amos 5 ayat 21 isobut ijai das hubani ayat 23. Ase idah hita sonaha sasintongni, boi do hape tampilan luar begitu manis, begitu hebat, tetapi sebenarnya di dalam sudah terjadi keropos, sudah bakal-bakal menuju hubani kehancuran. Nini bani ayat 21, sogam anjaha magigi do uhurhu mangidah ari raya nima, anjaha seng iharosuhkon uhurhu tumpuan nima. Age pe igalangkon hanima bangku galangan situtungon ampa galangan sipanganon, seng marosuh ahu bani ai, anjaha galangan pardearan humbani pinahan na pinamombur pe, seng ra ahu mangkawahkon ai. Padaoh humbangku hageoron ni doding nima, anjaha logu ni husapi nima pe, seng marosuh ahu manangar ai. Bayangkon hita. Parah ni situasi pakon keadaan na terjadi i tongah-tongah ni Israel bani panorang ijia. Doding na idodingkon sidea doding yang menjijikkan, na mambahen gaor, nini Naibata. Ai ma na ipadas. Bayangkon hita ma, padaskon na sonai ai i tongah-tongah ni sangga seseorang nyaman, i tongah-tongah ni sangga bangsa ai sebagian mengalami masa-masa ketenangan dan kemakmuran. Apa iya? Ai pot sidea manjalo ai. Apalagi ma na padaskon ai nongkan ai orang sederhana. Profil ni si Amos adalah orang sederhana. Isobut sada parmahan do ia na hun Tekoa. Parmahan biri-biri. Ai masuk akal ma memang anggo na dao salian i toruh ni derajat pakon i toruh ni martabat ni pembesar pakon imam bani panorang ai, ketika dia pasingatkon, suba hita tongon, bapa inang, padomu hita on lobei bani dirinta. Padomu hita, anggo adong ma na paingatkon ham, bapa atap inang, ipaingat nasiam pasal sada-sada pahara na mungkin sudah lepak. Kemudian na paingatkon ai i toruh ni umur nasiam, i toruh ni strata kelas nasiam, i toruh ni ekonomi nasiam, i toruh ni kuasa pakon pangkat atau jabatan nasiam. Kira-kira siap nggak ya? Suba hita. Tempatkon hita dirinta lobei songon si Amasia nongkan na bani teks ni ambilanta on. Siap enggak ya menerima semua kritikan tersebut? Age pe memang ai nongkan untuk membawa kebaikan. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nai ma na terjadi ibani teks ni ambilanta on. Anggo nini ijai sasintongni, ayat 11, ai sonon do nini si Amos, maningon matei si Jerobeam marhitei podang. Betul, itu akan terjadi kelak. Anggo sidea lang ra paubahkon uhur, anggo sidea lang ra bertobat, anggo sidea lang ra manangihon parambilanon ni si Amos, maka itu memang akan terjadi. Bahkan ihatahon dope bani teks ni ambilanta on, maningon tarbuang Israel dao hun tanohni, ya. Beberapa tahun, puluh tahun kemudian, mereka akan tarbuang i bawah penjajahan ni Asyur. Anggo kerajaan Israel Utara, Juda, hu habuangan Babel. Tapi anggo kerajaan Israel Selatan, mereka ke Asyur. Anjaha anggo ididah hita bani sejarah, bani sejarah pe, age buku-buku na legan, songon na lang ongga do mulak anggo Israel Utara hu Israel. Itulah sebagai tanda hahengkengon pakon hajungkaton ni sidea, lang ongga. Tapi anggo Juda hun habuangan Babel, sesudah berapa puluh tahun mereka marianan i Babel, mereka kembali. Icatat do ai bani Bibelta, tapi anggo harajaon Israel Utara on songon na jarang do ididah hanami. Nah, hita haganupan, nini bani teks ni ambilanta on, dengan segala pertahanan diri na ibaen ni si Amasia mandompakkon si Amos dengan berbagai alasan, bahasa ia sebagai malim, nini bani ayat 12. Ayat 12. Dia diusir, bahkan ditolak, domma biasa ai. Memang borit do halak na laho mangkatahon hasintongan. Dob ai nini si Amasia mandompak si Amos, e parpanonggoran, laho ma ho, maporus hu tano Juda, anjaha ijai ma ho mangan ruti, anjaha ijai ma ho manjahai. Diusir, ditolak. Mulak ma ho hu hutamu, halani Tekoa itu sebenarnya bagian dari Juda. Sementara Amos ipilih, itodo Naibata hun Juda. Maka Amasia mangkatahon, mulak ma ho hu hutamu. Ijai ma ho manjahai, ijai ma ho mangan ruti. Hita haganupan, prinsip na adong bani hadirion ni si Amasya, bahasa kalau Amos pada saat itu bernubuat, manjahai, kita katakanlah marambilani, konsep pemikiran ni Amasya itu hanya sekedar untuk mencari nafkah. Itu hanya sekedar untuk memperoleh makanan. Makani ihatahonni, sasintongni hunjai pe domma taridah sasintongni ise do juak-juak na sintong, ise do malim palsu. Juak-juak na sintong ai ma mangkatahon hasintongan. Juak-juak na sintong pak iperhadapkon bani ganupan situasi pakon kondisi. Tidak cari zona nyaman dan aman, lang. Ai mase lang mintor mabiar si Amos, sekalipun lawanni yang berdebat, kita katakanlah ini sebuah perdebatan, na berdebat ai ma halak na sangap. Bahkan yang dekat dengan istana, yang dekat dengan kerajaan, yang dekat dengan Jerobeam. Halani na merasa nyaman do sasintongni si Amasya, maka dia tidak mau mengkritik kerajaan Jerobeam. Jadi hatahononta sekongkol satahi do sidea mangadongkon permufakatan yang tidak baik i tongah-tongah ni pemerintahan Jerobeam. Maka ihatahon nongkan ai merasa terganggu, merasa betul-betul, maaf cakap, ditelanjangi semua kesalahan dosa ni sidea sadokah on, maka begitulah berangnya si Amasya sasintongni pergi. Laho ne, i Juda ma ho manjahai, ijai ma ho mangan ruti. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Atap sonaha pe nuan sasintongni keadaan situasita, bani panorang teks ni ambilanta on, hita do halak na porsaya in do na gabe mitra ni Naibata, laho pabotohkon hasintongan. Bahkan tidak hanya untuk pabotohkon, tetapi sekaligus juga menjadi pelaku-pelaku hasintongan, pakon pelaku-pelaku keadilan. Nah, anggo sonai mari kita lihat, apakah memang kita di dalam diri kita, ulang pala laho lobei hita daoh hu luar ni hu negaranta on, yang harus manjahai terhadap pemerintahan kita untuk menyuarakan suara kebenaran, suara kenabian. Idah kita lobei i tongah-tongah ni kuriata, sudah berlangsungkah keadilan yang semestinya? Domma berlangsung keadilan na semestini? Memang nga lut do tumang padaskon hasintongan on. Tene, nga lut do padaskon apa yang benar. Apalagi ma ai anggo hade-hade diri, pamili diri. Apalagi ma ai anggo kerabat dekat diri. Ra do songon na tutup mata awak, kalau itu yang melakukan ketidakadilan, yang melakukan ketidakbenaran itu rekan awak ataupun sahabat diri. Kan ra do sonai, lang hubotoh, atap nai do ongga nasiam, pengalaman nasiam, bapa inang. Anggo hasomanta sindohorta ma pelaku ketidakadilan itu, ah, udahlah, biarkanlah situ. Segan diri. Kan? Segan diri. Didukung secara tidak langsung dia melakukan ketidakadilan tersebut. Bahkan boi do na salah ai gabe benar. Dan itu yang terjadi sasintongni soal keadilan i konteks ni Amos bani panorang ai. Yang salah menjadi benar dan yang benar dipersalahkan. Kenapa? Karena memang domma mardalan sisip. Anggo bani panorang ai sisip duit. Anggo bani panorang on barangkali yang paling banyak adalah sisip persahabatan. Kita bungkam, kita diam, kalau sahabat kita, kalau yang dekat dengan kita, pelaku-pelaku ketidakadilan itu. Suba hita, torih hita pardalan ni kuriatta GKPS Padang Bulan mungkin. Dari awalnya, aha do na dob terjadi? Apakah memang semua sudah adil? Semua sudah benar? Torih hita tongon. Atau boi do songon nongkan ai, mansuarahon kebenaran, tetapi kita juga sekaligus pelaku-pelaku ketidakadilan tadi. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nini bani ayat 13 ai kan, itoruskon ope. Lang pitah ayat 12, ayat 13. Ulang manunuti manjahai anggo i Betel, ai huta hapansingan ni raja in do in, anjaha rumah panombahan harajaon. Ipake ijai rumah panombahan harajaon, bukan dipakai istilah rumah ibadat Tuhan. Lang. Rumah panombahan harajaon berarti puncaknya perayaan ibadah di sana adalah manombah, pasangapkon raja. Bajan do memang tumang, bahkan ada ibadah tertentu bagi mereka, pesta yang diadakan tukar-tukar pasangan untuk berhubungan seksual bani ibadah ai. Jadi bajan do sasintongni salian, makani ihatahon nongkan ai, domma magigi au, nini Tuhan Naibata, domma magigi au mangidah ibadah nima. Lang sintong be. Parluar do hansa songon na jenges idahon, tapi sasintongni anggo ibagas gok parbangkison, baik parbangkisan secara rohani, begitu juga secara manusiawi. Nah, hita haganupan, maka ihatahon ijai merasa terganggu sekali ya, terganggu sekali sebenarnya Amasia bani panorang ai, makani ihatahon ulang ho manjahai be ijon nini kan, ulang manjahai ijon, ne laho ho, atap huja, ai na pansing do on, dipakai istilah kekudusan raja, bukan kekudusan Allah. Berarti sasintongni haganupan pelayanan ni malim Amasia bani panorang ai diperuntukkan untuk menyenangkan hati raja. ABS, asal bos senang, asal bapak senang. AJS, asal jemaat senang. Nah, nimin anggo ipabogehon parambilan, na boi mambaen tartawa. Kan nai do. Na boi mamuji-muji, na boi mangangkat-angkat. Anggo sonai, wah, sip kali itu pengkhotbah itu. Mantap do bah nini, tartawai do diri mulai awal sampai akhir nini. Kenapa enggak dipanggil aja si Tukul, kan nai do. Anggo na laho tartawai do terus. Ada saatnya memang bani panorang ija hita maningon betul-betul ditegur, dipaingat. Ase boi hita terbangun humbani keterlenaanta sadokah on ibagas dosa. Ada saatnya dibangunkan dari suasana nyaman, suasana tenang. Kalau itu memang tidak marpardomuan hubani harosuh ni Tuhan dengan teguran yang amat keras. Maka ididah hita ijai, nini Amos balosni, dob ai ibalosi Amos ma si Amasia. Kan ai kan dua halak do hansa i sasintongni. Pribadi ni Amos pakon pribadi ni Amasia na bani panorang ai, na bani panorang teks ni ambilanta on. Kemudian nini si Amos ma mambalosi, seng nabi namin au, barang anak ni nabi, tapi parmahan do au, anjaha sipature-ture hayu ara, on ma ia. Lang nini, lang nabi namin au, aturan namin harusnya kewajibanmu do padearhon haganupan ai. Jadi ulang hita terlena, ketika seseorang marjabatan, maka udah otomatis dia itu sebenarnya berlaku seperti yang dikehendaki Tuhan. Belum tentu. Tene. Kan ra do sonai, anggo doktor ma ia, anggo profesor ma ia, wah, ai ma na sintong. Hape goluhni belum tentu. Barangkali masih jauh dari apa yang diharapkan Tuhan. Tetapi halani gati manonggor jabatan, manonggor gelar, manonggor ya masam-masam sinadongan pakon na ijahan in, boi do songon nongkan ai. Ketika datang yang kecil, datang na lang masuk bilangan secara hajolmaon ya. Kalau Naibata domma jelas, Ia do na manodo si Amos nongkan ai. Secara hajolmaon, aha, nini kan. Makani namin Amos sihol mangkatahon do hubani malim Amasia, ho do namin da ambia. Kita pakai hata ambia anggo bahasa Simalungun. Ho do namin da ambia mangkorjahon on, au namin lang age aha au. Bayangkon ma sonon do nini kan. Ini ajanya diriku nini. Haparmahan do au itodo, lang berlatar belakang pendidikan na jago, na hebat songon na iarapkon ni kuria. Makani nini bani teks ni ambilanta on kan, ipatugah do hasintonganni. Ipatugah do siapa dia sebenarnya. Nggak pula dipalsukannya identitasni halani mabiar bai na legan, lang, apa adanya. Memang ai do na sintong sasintongnya, tampillah apa adanya. Saya selalu berprinsip sonai, tampillah apa adanya. Lang pala ipabain-bain haganupan. Lang pala ipabain-bain. Halani bahat na terjadi anggo pala kita berusaha mengikuti pola hidup orang lain, ase maningon songon ia ai au nini hita. Lang nange, lang bapa. Anggo domma porsaya ham bai Tuhan, horjahon ham lah aha na isuruh ni Tuhan ai. Tontu anggo mangkorjahon aha na iondoskon ni Tuhan, na iharosuhkon ni Tuhan hubani halak na porsaya, lang be songon pargoluhan ni Jerobeam pakon hasoman-hasomanni ai na mangodo-odo halak na etek. Na dob mate naluri kemanusiaan ni sada sisi. Tidak lagi begitu. Kalau orang yang hidup di dalam firman Tuhan, kalau orang yang betul-betul setia menjalankan perintah Tuhan, tidak lagi mendatangkan penyiksaan, mendatangkan sitaronon hubani na etek. Ai ma ase anggo ibasa hita, ni uhurhu hita on haganupan domma mambasa piga-piga hali kitab Amos. Menarik sekali. Na igorani ganupan ijai, inang bapa, ai ma kekurangan-kekurangan ni pemimpin, kekurangan-kekurangan ni pejabat-pejabat, kekurangan ni bangsa na hidupnya menengah ke atas. Kekuranganni ai do haganupan na igorani. Tene. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, kemudian ihatahon ma bani teks ni ambilanta on, tanggung jawabku nini si Amos, tanggung jawabku nini si Amos ai ma mandalankon aha parentah ni Tuhan. Sehingga dengan kekuatan na humbani Naibata do ia sasintongni bertahan dalam keadaanni. Bani ayat 15, laho ne manjahai dompak bangsangku Israel. Ai ma parentah ni Naibata. Ai ma parentah ni Naibata na lang lupa si Amos mandalankon ai. Jadi dia lebih dengar-dengaran kepada na marsuruhsi hubani Naibata daripada tantangan yang terjadi i sekitarni. Dia lebih mendengar suara Tuhan, perintah Tuhan, daripada mendengarkan ocehan-ocehan ni ataupun tantangan-tantangan na idompakkonni ase mundur ia. Dia tidak begitu. Pada prinsipnya, dia selalu mengatakan, dia selalu melakukan apa yang diperintahkan Tuhan hubani. Maka kembali dia tegaskan ayat 16 das hubani 17, on pe tangihon ma hata ni Jahowa nimu, ulang ho manjahai dompak Israel, anjaha ulang hatahon hatamu dompak ginompar ni Isak. Larangan na sonai banggal ni sasintongni, dia membawa nama Israel dan membawa Isak si Amasia ai. Seolah-olah bani panorang ai dia itu yang hebat, yang selalu memperhatikan setiap kehidupan ni umat Israel. Tapi nyatanya apa? Domma taridah anjaha tarbukti humbani teks ni ambilanta on. Kemudian bani ayat 17, halani ai. Halani ai nini si Amos use kan. Halani ai sonon do hata ni Jahowa. Gabe boru jalang ma parinangonmu ibagas huta. Anjaha anakmu pakon borumu, rase ma ibahen podang. Anjaha bagion tanohmu marhitei tali sibar-sibar, anjaha ho sandiri matei i tanoh na mabutak, anjaha Israel maningon tarbuang daoh hun tanohni. Jadi lang omong kosong sasintongni Amos na manjahai ai, na patugahkon aha na sihol terjadi. Karena itu semuanya menjadi kenyataan, realita na sihol terjadi idompakkon bangsa Israel ai. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bani ganup situasi pakon kondisinta, tangi ma tong hita bani singat-singat ni Tuhan. Pekalah terhadap firman Tuhan. Lang adong ai martujuan hubani si anu tumang, tidak. Setiap kepribadian anggo adong na lepak, anggo adong na salah, anggo adong na lang pas pandalakkononta, tontu berlaku do haganupan kritikan hubanta. Age ise pe halakni, baik pendeta, penginjil, haganupan berlaku do ai i tongah-tongah ni goluhta. Kritikan itu adalah tanda cinta kasih ni Tuhan hubanta. Ulang ilupahon hita age ai. Ase ulang antipati hita bani na pagolpahon hita. Boi do lang tarjalo hita ai karena kita hanya melihat, wah, na lang marosuh do si anu ai mangidah au. Bukan begitu persoalan. Bukan persoalan suka dan tidak suka, tetapi persoalan kebenaran na iharosuhkon ni Tuhan. Jadi ondos ma hubanta firman Tuhan on, na pasti holong do uhur ni Tuhan tongtong hubanta, bahkan kita dipakai sebagai mitrani, laho pabotohkon, laho mangkatahon, laho mampraktekkon hal-hal hasintongan kebenaran i tongah-tongah ni pargoluhanta. Ase songon topik mingguanta, totap ma pabotohkon na sintong, totap, totap ai kan, anggo igarisbawahi hita hata totap, kapanpun, dimanapun, saat bagaimanapun, ulang ongga menyimpang humbani hasintongan goluhta pakon pambahenanta. Amen. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan, ipake Ham do hape hanami gabe hasoman-Mu, gabe mitra-Mu, laho mangkatahon, laho mangkorjahon, laho mampraktekkon na sintong ibagas goluhnami on. Tongon anggo iperhadapkon hanami goluhnami bani firman-Mu, bahat ope na hurang, bahat ope na porlu sipadearon humbani pribadinami, humbani pangabak, humbani pargoluhannami. Buei ope salian na hurang tipak pambahenannami i lobe-lobe-Mu. Tapi anggo sirsir do hanami iparbaharui, sirsir do hanami mandalankon singat-singat-Mu, ijai do hanami marulih humbani hagoluhan na sihol ipaondos Ham hubannami. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16, mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta irik mandodingkon doding galangan. gabe hirana hadofanni, jadi ma bani panosala. Jalo, jalo ma Tuhan Jesus. Tuhan, labah ni uhurmi. Ulang lalap bai hagolapan. Langkot bai halilian i. Jesus, na boi palua hita. Jesus do haluahon banta. Tuhan Jesus, panondang bai goluhta. Batar-batar bai ganup halak na porsaya. Batar-batar bai ganup halak na porsaya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu. Halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami, pakon hinadongannami, na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on, Bamu ganupan na dong bangku on. Dodingkon hita. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on, Bamu ganupan na dong bangku on. Seng bulih be sirang na rapat Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simondang harajaon pakon hagogohon. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom, selamat hari Minggu hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Pajumpah use hita bani minggu na roh on songon na somal i YouTube GKPS Padang Bulan. Horas, tarima kasih.